Anglong tractor kachingko ejor inuda pran kedam. Karbi Anglong along aron rip and koila ki phur kang tonji kalisi asai pe bat thu muchot asonsi theklong. Pong thong kebra ke thomo pong karbila medamai ningka nesek amai pi ki bijia putha karbila medamai tiripi amai pen pherangkia mai kangni. Karbi Anglong live Karbi prime time birta long pen ilisami mirin hansipi pine birtang ton pen arjupanik tha. Ar koini phai keba jo por phai hini ra minute pli kebra phopor kheroni police station angkang tharvi hidi petrol pump adung hidia long kachingko ajok kivek abang pho adima long amat apran kedam. Birta kilong do na tingki kidam tang ar koini phai keba jo por ihum a tractor langka anathu pamahang pen kidam bom por hut kopi koson pen loni tharvi hidi petrol pump adung hidialong chingkoi chepharle phitlo bang sohut katewar abang adimaklong along amat arong chiwoi jui lupusi kit hekdam long abang phu pen thangpo tong sekot pen ajo amat Kheroni police atum adimaklong along an palidun si tractor ihum tekang sik kithi arpum khumdamlo kithi la the tractor a hempu ke Samuel Teron lapen kivek mate apran kidam bangke abong Sondra Teron busi raikom sai khi atum pen pangthekpon tractor lapen kithi lot atum aphan ke thesobil pu arong si do non ke arnam teplong kiling ahawar si dodun bom pusi arnam teplong asor pen thanpon Lapen birta ke tok bom por hut an ke postmortem aphan raikom sai khiatum Dipu Medical College and Hospital along ansi ke ponji aphan chisik chedang pon bom lupsi birta riptun long ami bihek kamot jengka phale goisilu goi asilu logor eta logot logor bike cholai asile titia ekini jagat দেখা পালে প্রথমে দেখতে হাতি বুলি ভাবি লৈছে নেকি পিছত ৰখালে তেতিয়া কলে গাড়ী এখন এক্সিডেন্ট হৈছে জানো ৰখা চাব লাগিব তেতিয়া চালু ট্ৰাকৰ এখন এক্সিডেন্ট হৈ আছে তাৰপিছত মোবাইল লাইট দি চালু কিবা এটা মানুহ ফসা নিচিনা দেখা পাইছো ট্ৰেক্টৰ তলতে পাল্টি মাৰি আছে গাড়ীখন পাল্টি মাৰিছে তেতিয়া আমি নানা মিলো তথাপিও মোবাইল দি কিবা এটা কেমেৰা ভিডিও কৰিছো এটা ফটো তুলিলো জুম কৰি চালো তাৰ মানুহ এটা ফুসি আছে লগে লগে থানা ইনফৰমেশন দিলো আৰু মিডিয়াক আপোনাক ইনফৰমেশন দিলো Kheroni pen Mohanteron Karbi Anglong live Karbi Anglong akoila aronri pen Karbi Anglong pen angtan ke jor chonghu truck pachejeng towar aduk pajang plungan pin Karbi Anglong forest atum amek thingno sai chonghu klemta thekdun long le chekrong det Karbi Anglong inglong arlok clear sing lapen langroi langjeng kilang misen pusi Karbi Anglong pen angtan an nongmi chethanglo bonta inoda bang phi atum tangka ki hunga jok koila chonghusi lahai inglong alok paru etlo is Karbi Anglong along aronri pen koila ki phur pachimit mi pin pulote langmili forest bit angkang along ajonya lo aronri pen koila ki phur si Karbi Anglong pen angtan anti jordam truck ke pachijeng towar anta adu pajang plung anpin lapen lahai koila aronri pen kiroi jo pedap along kilang dun chariji aphan inut ramteron pu birta longdo lahaya koila jo pedap truck pachijeng teta Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atu amek tawi anukang thongason chikrong den piapo lapen Karbi Anglong MP MLA CM EM MAC lapen Karbi Anglong arlo pharo sose hamphang asongdo tangte piapot si Karbi Anglong akhiadat ki jor chonghu long ke langdun dinglo mate Karbi Anglong MP MLA CM atumaphan mate ramteron tong jakong kithemunak tong chopudun hayabang abiderlom lapuson koila kipur ke langbuku nata ilong langbuku hawar anat inglong kilang mesen killer seng sang anglong anta koila kipur si paru lapuson koila kipur pen inglong paru pen ajok Dimahasao district
umrang so kailamati kilo kithom along ta kisung chetong pona kok Karbi Anglong akhia dat kachujor chong hu atum aphan brat atum inside dum de polote Karbi Anglong arat atum akhia dat kivir de ji aphan apor nang u ile la solong Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum ta amek chingpudun si lahai inglong alok kirai komji aphan ki akinang sotlu athe inglong alok thengpi thengprang kirai komdun ji aphan achiklo jonwang abai nongta pibonglu News Report, Karbi Anglong Live. Prangsi kacing hon Karbi Anglong arat doan lapen Karbi Anglong Live News Channel kelang arat doan apan stame nilitum Karbi Anglong Live News Channel hin pen kardom na pejer iglo kardom. Nang li beha bepara hin la ansusi kang thurji aphan ninghang ma. Nang li news channel aja kong pen beha nat ki paprang du japhan ninghang ma jong si ninghang lipute Karbi Anglong Live News Channel along humri igra warsai kimi join ponik tha nang li beha long ki paprang du japhan joy ke la pen ador jum hek pen ili tumalong advertise avarsai longji labang so avarsai ki long japhan humri ik tha Karbi Anglong Live News Channel along ang ton pen kachini japhan contact number 6003897738 9957606998 84730041157 lapen 7002121784 along humri igno Arkoini phai kri siarni Karbila metamai tirika matum pen methanga sai hemalong pherangkia mai ini ponsi kiwangji Arkoini phai ingkoi pen ingkora ke thom an niplia pharman bolong komaji langpher Karbi jutang aklamalong kibi ponji aputhak pherangkia mai ingni ponlo pherangkia mai long Karbila medamai amai phukam singhan se pen lamthi ka pachini ponatingki kidam tang phong ke brahinia phong Karbila medamai ningkan sek amai pi ke paman ponhut kap chiparai pontang ting phong thong ke bra ke thom phong Karbila medamai ningkan sek amai pi bolong komaji long si pedoponpo Labang solong Karbila medamai hawaramai kido an lapen aruarim atum antami nang chetong dunsi lamet lamchong kipang chu ponbom jia puthak chingki chingwai pedoponpo kadukawe aruarim tin pen bang thong kep abang pho bang pia tumaphan pha ponsi bang suri ki thom an arat chetong ponji labang solong kiching sia phong Karbila med amai pen nong etami pi bang ching ponpo Labang sonong ilaki ningkan isipen inudabang prophan lamet lamchong kabirti lapen kipang chuabang prophan si ingwai potpo lapen phong thong kebra ke thoma phong Karbila medamai ningkan isek amai pi ke paman ponjielong bonglong terang pen kitok alo thui pharpharu kritrok alo thui ingpu potpo Karbila medamai pen ke ongnai aphar alo thui peman poputa pachini ponthu Labang so pherangkia mai long mai phu kam sing han se kong chun bang liladhar teron dun mai phu ram sing phangchu karon han se pi na pen klem bang phia tum chitong dum thom kebra ke thom ang deng Karbila medamai ningkana se gamai pi pininga bangke bolong kom maji long sidopo tirikam ame sengdet pen alang litum ningkana se gamai pi kapachun ji aphan alang litum penangan bori pon bom lo pasinon apor tibok het lo nona bangke arkoi ingkoi achiklu ingkoi lapen ingkoi ra isi ingkoi ra ke thom ingkoi ra hini ingkoi ra ke thom la ni pli bolong koma jelong se ningkana se gamai pi talon pon po pining pen bang ni tum Karbila met amai anong kipi pon cheng po la bang so nong bang ni tum kan bang sa non pranga bang yan sita la so bang kan siam bong pen inunut aphan anut te pong te namai pi usta ki pipon di tum pining pen cek pon ipo la pen la bang so ki pipon ji non ma pa cetak no lang sita ni tum ceparai po ko ma phan si ki pi ma la bang ke lai som lo ke son thu bang ni tum pining kitab ke paklang bong pen ke isi ki prek je ke kitab ke klangi bang ke la hello bonglong terang kitab kitab an pang rumpet pen kitab paklangi
apharlok pharo suri sira pharo po ba pharo trok ba ando koi. News report, Karbi Anglong Live. Arkoi ni phai kri siar ni HDP Serdihun English School along Jakviasong NGO pen vermi composting solid waste management lapen rainwater harvesting apothak kachithan chimo majai mek paman pon. Lakhain ko raisi Borjan constituency HDP Serdihun English School along Eco Club Jakviasong NGO lapen chirap rapet Serdihun English School pen environment education program ate hilong pen longle katiki I apothak Akiter kupuson si kevar lapen kibinang jia puthak lapen arvialang kabirti pen alikacho endunang jia puthak chithanchimo majame dengponlo. Bangso chithanchimo mamayalong Dipu Baptist Church Reverend Pastor Hilson Singnar, Resource Person Jersong Mingleng, Rajesh Crow, Jakviasong NGO Eco Club Coordinator Ronaldson Bay, Secretary Nobin Timung, Publicity in Charge Dikanta Ingleng, Lo Thanbang Phi lapen prek jam aluhia tum chitong dunlo. Labangso chithanchimo majai mekalong Serdihun English School, Holy Faith Academy lapen Gandhipur English ME School students mati lo chaliaw so maratum chitong pon. Resource person atum pen kithan pon ki hithi pen plastic ason hem wanlote rim pe mesi ako puthot recycle mati ako ke pamithu asai aphansi claim ponang po mati khodai ponang po. Non ke ilitum appeared he plastic kevarche apod ilitum appeared he aketer nang do olo lapen lahai si ilitum chicho bom asonsi nang manlopasi Rajesh Kropen than mompon ilitum along le along chemical ke pangvui pen ibang e ok lapen long le phanta akano hok thitando lasi ilitum vermi composting mate hilong katiki pen longle ke pano hok hipin pen sai katiki abangsi klem ponang puputa jersong ingleng pen than pon ilitum rong sopi malom akele aketer ki warla pen kamen thu thek ponlo municipal board mate hadak arpu ge do tumta cleanliness drive abang ke klem pon bomlo lasi la am so se kachirok tok ki do thuji aphan chirok tok amai ilitum angbong chithan chimom nanglang puta Ronaldson Bay pen ninchipon donbom fragmenta nitum deputan committee along ka cherap donbom apen kaprek dimnos tamen nitum cherap donbom munan penken nitum Jakviasong NGO penta asino ne frang wang istame nitum det pugali awareness campaign bang frang binang la municipal board pen me awareness bi ponang po la sofiansi tum result long ji dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong Live. Tang dipini Karbi Prime Time berita ke lapan si kang ton paniklo ajo kemi.